Abwenzi apaziko amandikondari koma tuzikavuta amanditawira bwenzi utamkonda Yesu bwenzi utamkonda Yesu akondako Satani. Alani ngumuya tu amene ndi Alani ngumuya munyengo imene ya Commission of Inquiry imene idapha Vice President Dr. Saulos Chilima komanso anthu 8 kuchikangawa akunena kuti bwenzi lanu likhale Yesu, bwenzi lanu likhale Mayi Maria, bwenzi lanu likhale Allah, bwenzi lanu likhale Mulungu, osadalira wandale abale anga, andale si abale anu, zinthu zikavuta amathawa. Ameneyo ndi Alani ngumuya kutilankhula mawa uno kuchokera ku America. Ndafuna ndikusimikizireni kunena kuti pa dziko lapansi anthu amakukonda ukakhala moyo, amakusekerera ndikumakuuza ngati amakukonda, koma ayi anthu ali adani makamaka andale amakufuna nthawi imene akufuna voti, koma voti iyo ikakhala kuti si period yache andale samakufuna. Motero kuti Amalawi nthawi ino ndiye mufunidwa, mupasidwa ndalama, muonesedwa zabwino, muona azigona pakana kumaliro, pakana kumakatunga mazi, kumaphika nawo ku kitchen, pakana kumagwada, kumadya nawo chipisi, kumadya matemba osaphika, ndicho linga kuti muavotere. Ndiye bwenzi leni ndilija limatchedwa kuti Yesu, Muhammadi, Allah, Mulungu, Mayi Maria. Amenewo ndi abwenzi eni amene samakuthawa nthawi ya mavuto amakhala nawe, nthawi ya mtendere amakhala nawe. Akanakhala kuti abwenzi andale amamukonda munthu sakanapita enawo kuchikangawa dzulo lija, malo mokuti akaone malo amene anafera nzawo, amene anali ozichepesa, amene amagwira naye ntchito, malo mokuti akaone malo amene aja anzanuwo anapita kukaona mtengo wa kamuzu wa 1960. Kamuzu anazala mtengo kuchikangawa ku 1960, ndiye anzanuwo ndi akazawo ananyamuka dzulo malo mokuti akaone pamene panafera nzawo, anakaona mtengo wa paini. Dziko lapasi ndilopsa, ndipo ine ndazizidwa ndikumadabwa kuti kodi munthu uyuyu ali ndi ma advisors, chifukwa dzulo lija inali siku lochita score ma marks, kuti mwina zina ndi zina zimene amanena anthu zimene zijazo ziyiwalike. Dzulo lija inali siku limene President Chakwera akanakaona kodi Commission of Inquiry ija ikunena kuti mulonda akuti sanamve china chilichonse kuti apa panagwera ndege chifukwa cha generator. Ndizoonadi kuti ndege ndi generator chaphokose kwambiri ndi generator. Iyi ni nthawi yonena kuti akaone kunena kuti kodi distance ija ikunenedwa ya 4.5 meters imene inangokanda kantengo, mwinaso wina kungokandapo. Ndizoonadi kuti anzathu aja anafera pa 4.5 meters. Iyi ni nthawi yonena kuti akanakaona kuti kodi zija amanena ame komanda kumanena kuti ndege yagwera kumalo kuti ife sitingakafikeko. Ndizoona kodi kuchokera munsewu ngati anthu okwera mu basi amatha kuiona, ankatha nthawi imeneja kumaona kuti ndege ijatu ndiyo, kodi malo amene wowo analidi malo kuti anthu sangakafike. Dziko la Malawi ndiye dzulo lijatu majaji
majaji opuma akuluakulu atangolankhula ndiye kunali emergency meeting itu. Meeting ikatha, meeting ikukalowa, akakalowa inayo ikatha, akukalowanso ina. Motero kuti inu majaji akale mwatulusa anthu thukuta. Zulo sizinali bwino, kunali ma emergency meeting anthu kodi tiwamanena kunena kuti paziko lapansi palibepo chinsisi. Nkhani itu pang'ono ndi pang'ono Amalawi musadandaule, muzadziwa chilungamo ndipo tizachidziwa pakana paphata, chifukwa pamene papita moyo wa munthu sipamasewera. Olo m'Baibulo Davidi anamupha Uriya, iye nkumaona ngati anachenjera, koma Mulungu anamuchita expose. Vengeance is for God, vengeance is not for us. Ndi nthawi imene ziko tinayenera tibwere pamozi, tipempherere, tigwire makorona. Makandulo aja amatuluka aja, nthawi yake yotuluka makandulo sopano ndi inoyo, pamene ripoti ilili latuluka. Ripoti longofuna kumuchita kava munthu, ndipo ngati ili nthawi yokuti tiopsezane, tiyeni tiopsezane, koma palibe wina wache kumulesa nzache kuti alankhule pa ripoti limeneli kapena pa imfa imeneyi, chifukwa anamwalira aja si ankhandwe etu, anamwalira aja si anyani, anamwalira aja ndi Amalawi. Ndipo aliyense kumene ali kwa azizimvera chisoni kuti kodi ngati vice president anapita chonchija, kuli bwanji ineyo. Ndi apa kudu pano pande kuli maaresti tu maaresti kunja kuno kuli maaresti, ma warrant of arrest. Motero kuti somwina ngati yo amadziwa kuti ali ni mphamvu, akuziona kuti ali ni mphamvu kwambiri, ndiye kuti sotu majaji akale otu atani amangatu, chifukwa ndiye kwakonzedwa ma warrant of arrest. Anzathu amwayi ati achite mwayi mwezi uno wa December, atengedwa apite pa area sate, zonse zakonzedwa kale. Last Sunday kunali nsonkhano kundilande, umene taona anthu ena akuluakulu a DPP akulankhulamo zinthu zosakhala bwino. Inu tangoganizani, masiku apitawa tinkazuzula chipani cha MCP kuti anatenga zikwanje kumayenda nazo mulilongwe kumakhapa anthu, ndipo language imene anaonesa ija ponyamula chikwanje chokacho ndi language ya violence, language imene sikufunika mu democracy. Ndipo anthu anazuzula, mabungwe anazuzula chipani cha MCP ndi president Chakwera ndi Mai Yoramu chifukwa cholekerera khalidwe wopusa ngati umenewu. Sinakhulupirirenso kunena kuti inu ena ma officials a DPP mungapiteso ku nsonkhano ndikumakanena kuti kunoko kungabwere munthu wopanga kwacha, wakwacha atanena kwacha mungamuvomere. Zimenezo ndi zimene ife tikudana nazo mu dziko la democracy. Ndipo inuyo a DPP ndi zipani zonse zosusa simunayeneranso kumapangaso khalidwe lonunkha ngati limenelo, chifukwa nkhondo inati ibwere muno m'Malawi, inutu anzathu muzathawa, koma ana, anthu olumala, anthu okalamba, anthu osauka sangazathawe. Choncho ngati mukufuna kuti muziyambana ndi anzanu, tiyeni mutengane mpite ziko lina lache, koma ziko lino ndilosauka limene anthu sangakwanise nkhondo. Inuyo sitingakonze two wrongs kapena sitingakonze zolakwika ndi cholakwika chinzache. Inuyo munayenera mukhale exemplary. Timanena zimene zizi kunena kuti anthu andale mmati mukakhala pa podium imakhala ngati mitu yanu simayenda bwino. Inuyonso simunayenere kumalankhula language imene ija yonena kuti kunoko sikungabwere munthu kumazanena kuti kwacha ingagwire imeneyo. Inuyo mukanangopita kundilande kuja mulankhuleko mfundo zanu, anthu amve mfundo za DPP. Kodi pamene mwasintha ndipati, pamene mukufuna kukonza ndipati,
kodi anthu akakuvotereni chifukwa chani? Koma mukamafuna zinanso muzipanga ngati zimene akupanga afiti awawa, afisi awawa, zimene akupanga ziya kumanyamula zikwanje, kumazitenga ngati iwo ndi mabouncer, kumayenda ndi mfuti, ndiye kuti zimene zozo pang'ono ndi pang'ono tikuyikwirira democracy, komanso Malawi muno mukhoza kuzabwera nkhondo. Choncho ndikupempheni inuyo ma officials a DPP mukhale nanunso ni meeting yanu, kuti pamene mukupanga misonkhano, ngakhale olo wa UDF, ngakhale olo wa AFOD, pamene mukupanga misonkhano tichite avoid mawu amene angachite cause violence. Zimene jasizi nakhale bwino. Inetu ndilibe tuzonyengerera, mwina ena anu mukhoza kumaona ngati ndikhoza kukuchitani spare. Ine ndilibe kuti ati kaya nimachokera kumulanje, kaya DPP yo ndi ya anthu ena aga kumulanje, kapena akutholo, kapena achiromwe. Ayi, ine nimang'amba kung'alula. Atalakwisa AFOD ndi akhapa, akalakwisa UDF ndi akhapa, awawa ndi amene nimakhapa so daily a MCP wa. Choncho tiyeni atichite avoid ma languages amene angamuchite provoke munthu wina ndi kuyambisa ma violence, especially now pamene tikupita ku chisankho cha fake ichichi, chifukwa ichi ndi chisankho cha fake cha Anabel Ntalimanya ndi azibale ake a MCP akufuna awine kuwakakamiza anthu asakufunidwa. Munthu sunga mukakamize munthu kuti akukwatire asakukufuna, sunga mukakamize munthu kuti alowe ntchito asakukufuna. Lero ndi zitu a MCP kukakamira kuti anthu avotere, ati kupanga ma tactics obera. So pamene tikupita ku chisankho ichi tikuyenera tisamale kwambiri. Malawi munomo muli mavuto osiyana. Instead of you andale kuti mupange njira zochita address mavuto amenewa, tikuona ngati nthawi tilibe yokuti tizikamvera ma languages opusa, ma languages amene angayambise nkhondo kuno ku Malawi, ma languages amene Malawi sanga akonde konse. Tiyeni tipite tikapange kampeni yathu, ndipo muno Malawi palibe kuti ati uku ndi kwa MCP, uku ndi kwa AFOD, uku ndi kwa DPP. Malawi ndi wawina aliyense. Choncho zimene timazuzula anzathu ifeso tikuyenera we must walk the talk. Tikamazuzula anzathu monga amene anapangira awa satanic a MCP wa kunyamula zikwanje kumakhapa anthu, zimene ziyazo is not allowed in a democratic country like Malawi. So inuyonso a DPP samalirani pamene mukupanga misonkhano yanu, musanenepo za anzanu, munene mfundo zanu monga amene amanenera Professor Arthur Peter Mutharika uja, monga amene amapangira Atupere uja, monga amene amapangira Enoch Chihana uja. Kungofikapo mmene muja ndikungolankhulapo monga amene akupangira David Mbewe uja, kulankhula mfundo zimene zingapange transform Malawi. Izi za nkhondo zisizititengera kwina kulikonse. Ndikuta kuona munthu wina ochedwa St. Louis amene wangolowa kumene muchipani cha DPP kusonkhano wa kundilande akulandira ka warrant of arrest. Kutereko zonse zakonzeka kale, zofuna kuti amuthyole nawo unyolo, ati chifukwa cholankhula mawu osakhala bwino. Izizi zachitika pakati pa usiku ndi kugona, ndipo Mulungu anabwera kuzandiyendera mwapaderadera ndikundiuza kuti muchenjezeni St. Louis amene wangolowa kumene chipani cha DPP, amene amukazinga nawo unyolo, ndipo zonse zokonzekera zatha. Angokhala kuti anyamatawo anyamuke paja pamachedwa palilongwe akamutape pachigumula. The DC mwana upya kwambiri. Akulu awere sinazione anachezera kuona zona Chilima kulimbikira kosekuja Chilima, kulawira kosekuja kukapanga kampeni Chilima, mwana osatopa Chilima, mwana ozichepesa ku Chilima, kulolera kuutaya vice president wako ndikutenga so vice president. Koma zona ziko la pansi lilibe chilungamo.
muuse tu mumtendere.